alam, mate Autonomous Council alam, bihekoi longle aphuthak kachini kangtung abang neli ning aphrang pen ta do, neli ning hang-o, laso ajoine si neli longle a-law, ke council a-law punon, Assam a-law punon, neli chiridunsi, lahoi neli aphrang pen ta study-o, lapen chini-et-e pusita isi hini ke kachini do, laso ateng ansi neli nangthan thek-ik chotpo. Si neli kachini ateng ante lake PGR VGR pulo tangte ilitum isi aphurkimo si chiphur nangkokpo. Athe lahoi ke phurkimo pen cheraplok alam pina. PGR VGR lake PGR puke professionally reserve, PGP, professionally G grazing R reserve land lapulo. Lapen ke VGR pu abangke village grazing reserve pulo. Tamane labangke rong asor kopine chenong chelong aphan keviji adim avedet na pu kebipi alongle lo. Lapen hala PGR VGR pu abangke mo industry pine sitame akethe kethe sitame professional akam aphan sorkar pen ilitum use longpo pu aphansi kebi alongle lo. Lasi ilitum longle a-act, longle a-rules abangke Autonomous Council ta do, lapen ke land law of, mane Assam along ta do. Kaprek kaprek India along, kaprek kaprek state along abangke longle a-right ke state alongsi pivet, muthe adhok a-right do. Hala abangke constitutional aron ateng pen adhok aron abangke central government atum ta nangchiphurun un, lapen ke laso akam state government ta nangchiphurun un, lason aron do. Sitame longle phelang alam abangke state alongsi do. Tebon sitame ilitum abangke Sixth Schedule area. Laso apotsi ilitum council along ilitum longle a-right do. Longle a-right kemantusi ilitum aphan kepilo ma, lake 1935 aningkan. 1935 pulo ke halatum ahut ke ilitum India si independent longlelang, ilitum Bharat si swadhin longlelang. Hala ahut ke areng kelok atum mate British asorkar ahutlang, British atumsi kachari ahutlang 1935 ke. Lasi non puta ilitum chethanbom je India, British India 1985 Act pu ilitum puta ilitum akesar atum ithanthan. Lasi 1995 British India Act ke kopilo ma, lake hala British a-parliament alongsi kapapass alam lo, je ladak India along, British India along, North East along partially excluded area pu do. Partially excluded area pulote aphrang Mikir Hills Autonomous Council a-area an helo partially excluded area lo. Halaso ahut ke ilitum Autonomous Council ta longlelang, halatum ke, halaso ahut ke ilitum state ta longlelang. Assam state ta, so British kachari ahutlang ke. Halaso ahut ke North East India pusi puchotlang, mate la kadokave Bangladesh anta parlo rapet ahutlang. Lasi halaso ahut ta 1935 ahut ta British a-parliament along ta haladak ilitum aphan pulo, ladak partially excluded area do, lake recho alongle. Lasi hala recho alongle abang aphan ke ilitum aninghang aling, recho aninghang aling pacheklem nang pusi recho, ilitum Karbi recho aphansi labangso a-power nangpidetlo. Lasi ilitum Sixth Schedule mate Autonomous Council ilitum abang ke longle a-right abang sovereign right, supreme a-right, state atum ko-an ma a-right kedo, ilitum Autonomous Council along ta isivet a-right lo kelong. Laso alam aphuthak hala Land Law of Assam, along ketok do. Laso along ketok abang ke Rules 18 along, Rules 18 along hala case law pu along ta dak tokdak do. Ilitum Mikir Hills Autonomous Council aphan ke Article 162, 294, 295 and 318 alongsi ilitum aphan nangtokpidaklo je Karbi Anglong Autonomous Council halaso ahut ke pupe, halaso ahut ke Mikir Hills pusi pu, Mikir Hills Autonomous Council ke alangtum longle a-right, sovereign a-right do, supreme a-right do pu helo to. Lasi laso a-law ateng pensi hala non PGR VGR alongle asonlo lata 1989 aningkan Udal Das Panika lapen Prahlad Chandra Das pu atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan longle chohanglo. Pipedet seta alangtum dokholdar hisap longnei pusi alangtum hangverlo. Pipedet ajoine si case chipilo. Labang ke 1989 aningkan. Sitame halaso aningkan tame Karbi Anglong Autonomous Council si laso case haidetlo. Kehai aron ke lasonsi ladak ketoklo hala dak, kehai aron ke lasonsi ladak ketoklo hala dak, mo pen pubom neli pubom Land Law Settlement Act 18 along dak case law pu do. Case law pu do. La case law alongsi dak tokdaklo hala 1935 a-act pensi latum aphan laso alongle lo, kelongji a-right ave. Athema halaso alongle ke 1935 ahut pensi lake recho aphan kipitang longle, lasi recho pen thang authority ave, nang recho pen nangphan nangpipin, recho pen thang a-right ave, nangphan nangpek avepin ke kopi a-right pensi nang laso alongle kehanglo apot nang kelongji a-ot ave. Lasi council atumsi, bang council atum aphansi recho ke bang katekanglo, lasi council si lake a-right dolo pusi la case ta haidetlo. Lasi hala nanglitum nangkarju PGR, VGR pu alam aphuthak ke lahelo. Lasi la hala ta PGR, VGR atenglo. Lasi non ta laso a-law atengsi vangphitpo. PGR, VGR alam ke ilitum ladak council along a-act abang aningkan si ilitum aphan Autonomous Council aphan longle apower tokjir pen ipilo. Lapen labangso apower abang ke kopi pine pena government pen chingki vongvong alam chot pu kalilo. Government of Assam pensi approve peme. Government of Assam a-governor a-assent mate alang chekroi peme pen aron atenglo. Halaso aron ateng ke number 1 ke lahelo, kipu Karbi Anglong Autonomous Council aphan longle settlement lapen ke allotment a-right pi pemelo pu helo ketok, lake number 1 alonglo. Number 2 along ketok lason helo je longle Karbi Anglong Autonomous Council longle a-right, longle a-rules bonai tong thekthe ako ke athe ketok ni do. Lasi la chetok tong thekthe ako ke Government of Assam Land Law 1886 a-rule si follow dunbom ta chok. Lapen mo jongsi chetok, amethang atum chetoklo pulo tangte, ta mane amendment lo pulo tangte, areng lo kalam amendment si pu, amendment alanglitum si chetoklo pulote, amendment lo pulo tangte, alanglitum aron pacheklem anak seta la toktong thekthe an aron an ke Land Law of Assam 1886 atengsi kroidun bom nangpo pu ladak ketok do lake. Number 2 a rules alongsi toklo. Lapen ke haladak lason helo ketok. Hala plains area along lam an ke DC si, labangso power DC aphansi kipi. Tebonsitame Autonomous Council along ke la DC pu adim abang ke executive member mate executive committee of Autonomous Council pusi tokpo. Lasi non ilitum council along land settlement a board pu ke dolo. Lasi laso a board atumsi settle po. Lasi land settlement a board along a chairman kedoji ke EM mane revenue in charge EM si dopo. Lasi laso a rules ateng pensi land settlement board ta ilitum kebilo. Lasi DC pu adim abang ke hala all Assam along abang ke mane 1886 Land Law of Assam atenglo pulote DC pusi pupo, dak ilitum Karbi Anglong alongle along an ke DC pu adim abang ke Autonomous Council Executive Committee pu alamsi tokpo pusi ladak rules 2 along lason ketok, tok dakdak do. Lasi laso a rules ateng pen ilitum ahok along aphrang ahut penta la 1953 aphi penta a rules abang ke tok ni do, tok tekanglo, aphrang kesar atum aphanta ilitum sorsa nangnelo, tok tekanglo, bonta jut un-edetlo. Sitame non o kimi ahut aphi, belek belek asorkar, Congress ta vanglo, pine Janata Dal ta dolo, pine ASDC ta dolo, lason thak sorkar non BJP pulo, lasi asitin asorkar aphanta ke blame ji pu alam ke avelo, tebonsitame ketok pajut nangpo pulo non an ke. Stop non anta hala aphrang ahut tok kangchotlo, hala kesar atum council kecheng, Autonomous Council kecheng along non aphi ketokte damsi non anta ilitum 1886 Assam, Land Law of Assam si ilitum kroidun nangkoklo. Lasi PGR, VGR alongle ta hala settlement rule 18 alam abang ilitum council along tok pememe det si 1886 Land Law of Assam ilitum kroidun nangkokpo. Laso aron atenglo pulo tangte, ladak 18, rules 18 3 along, 18 3, sub rule 2 3. Dak si tok ik daklo, je sorkari land ke pulo tangte sorkari reserve land pulote grazing, PGR, VGR lata sorkari land lo, kopine la forest, lahui a government pen ka-reserve, state government a forest ta do, state government a forest ta do, sitame state government a forest non, council a forest pen reserve forest non, reserve land ase lo lahui ke. Lasi dak rules 18 sub rules 2 alongsi ketoklo, lahui alongle ke illegal, latum lahui alongle along kedo atum an kejok le do pusita, Karbi le do punot, bang akhei le do punot, la reserve land along kedo atum an ke illegal si kedolo. Lasi la illegal atum, illegal ala kedo, illegal settler pusi pulo. Atum aphan an ke ka-eviction, ejectment pusi land law along ke pulo, hala longle a-rules a-language abang ke ejectment pusi pu, eviction mate katharle. Katharle a-right do pusi ladak tokdaklo. Lasi hala 1886 Land Law of Assam 18 sub rules 1 along ketok lason helo je 1953 aron ateng pen komane jongsi la reserve land along dokok pulo tangte, halaso kedo atum aphan katharle ajakong lake Assam along ke DC alongsi dolo, sitame Autonomous Council along ke Autonomous Council arideng si do. Pu helo number 1 along kanto. Lasi lapen le 18 sub rule 2 along ketok thu abang pu helo. La grazing land punon, grazing land punon, hajat pun forest land punon, hala minon la government pen reserve mate sorkari alongle. Latum laso alongle along kedo atum aphan mo pen pulo katharli ajakong pakka do. Lasi ilitum abang ke non abang ke Autonomous Council area si alam si chethan, lasi Autonomous Council alam abang le chethan na. Lasi ladak ilitum ta rule 18(2) apen ateng jongsi komatne ason sorkari lo alongle do pulote halatum aphan tharli aning hang pulo tharli un, tharli long, muthe katharli aron ta do. Lake laso aron abang ke rules 18(3) alongsi toklo. Halaso amonit aphan notice pinai, illegal settler aphan notice pinai, apor atum aphan ni 15 pinai. Ni 15 pinangpo, la ni 15 angbong si latum phurthe damdedet pulo tangte alangtum aphan kheti bati punon, pine a property punon, alangtum a property ta kapadamage ji aphan, kadamage, kapahingnoji aphan or dak jakong dolo. Lapen alangtum ahem an tame kepri pen, muthapot laso alongle pen ketoiji authority ke lake Autonomous Council alongsi dolo, pu dak 18(3) alongsi tokdak do. Lasi la illegal settler atum aphan ke ni 15 apor pinangpo, la ni 15 angbong si dak isi kipupon dolang. Komatne jongsi kopine sasep katora do apor nangpichetha pu kachohang do pulo tangte labang ke aka ason kaprek alam lo. Pini ansi nini phak kadiya thu abang ke, labang ke apor pi tahai, papipedet tahai, lata sorkari aling lo. Sitame lata ni 15 angbong la notice kipi pen ni 15 angbong si sorkar along ba Autonomous Council along choningri damnai. Lasi jongsi Autonomous Council atum jongsi chokji nang irui bak apor nangpilo ba nini thom apor nangpilo pulo tangte latum apor chohanglo. Seta ni 15 aphi ke longlelo. Latum aphan phlungvek nangpo. Jongsi damde pulo tangte lahelo rule 3 along ketok. Lapen 4 along ketok ke lahelo. Lahelo la. 4 along abang helo, lahelo. Number 4 along abang ketok alam lo neli mo lake puja ni 15 angbong si apor chohang damnai pu abang ke. Lapen ke rule 4 along ketok abang ke, 18(5) along abang ketok abang ke lalo. Aron kekroikre amonit atum aphan illegal settler pusi pulo. Atum aphan, ta mane notice pidet ta ni 15 angbong ta damdedet, thurthedet dokok pu atum aphan lo pulo tangte alangtum aphan komat ma laso aron nangpatepek, hala aphan chiklo jon throk jail kebengji ta aron do, kata laso aron ta Autonomous Council alongsi ajakong dolo. Lapen ke adai ta 2000 an adai ta en-un pu helo ketok. Labang ke no 18(5) alongsi toklo. Lapen ke 18(6) along ke lake kejutsi aron lo. Ladak ketok abang pu helo, madu aphan tame rule kethom, hala rule kethom alam kekroikre, rule kethom pulote pu helo hala sorkari land. Sorkari land along kedo atum jongsi aron ateng pen la ni 15 jongsi anta damde pulote latum aphan katharli pen akaprek a-upai avelo, latum aphan tharlivek nangpo pusi ladak ketok do. Lapen lahui aron abang ke ha 1835 ahut pensi kasul don te Land Law of Assam puta ahokpet abang ke hala 1886 ahut ke lake British, all Assam ta British si, all North East ta British si kachari ahut la. Lasi la British kachari aron si pudam-etlo te Assam government ta kroibom la. Assam atum ta arus no an si tok-o-e lang la, la ke non Assam pen si ketoklo, non law along tame lahui apotsi thanbom, tame ladak ta neli langlo. Je Ohomia atum ta ahokpet ke Adhok latum kachetok dolo, tebon sitame ha British a-rule si kroidun bomlang non ilitum council ason. Je toji pu alam abangke ahokpet abangke toji pu a-system ke West Bengal si kedo. Toji pu ke kopima, labangke ilitum lata longle apatta isi, lata isi a-system lo. Ladak ilitum Assam along punon, ba Autonomous Council along punon le hala annual patta, mate bosorikia patta, pumya ho, hala. Eksonia patta. La annual patta mate eksonia patta, lata isi lo, lapen isi abangke, ilitum abangke periodic patta, mane miyadi pusi pupo. Pulo. Saha, ilitum lease pu ta pupo, ilitum ason non ta chethan mon pina, ilitum lease, lease pupo, lease ke kopi bostu lo, ilitum koson ne aphrang ta neli chinidun laso alam, neli arjudunlo. Bang akhei aphan longle, pi longle. Pusi ladak ilitum along nangtokpidak. Sitame adhok atum abangke lease pi ne patta le pi kali pu ke. Hala ilitum methang jongjong public atum ta adhok atum aphan la parok atum pen kopine lease pu agreement chetokdet titi ningkan 20 aphan punon, ningkan 15 punon, lapen council pen ta pidet titi ilitum jongjong det kali. Council pen ta lease pu pu la, konane ne sa bagisa tea garden, konane lapu la hala Nagaland kedai along alam ahui ke Marwari atum aphan, bang akhei atum aphan aphrang aphrang lease si pipi pu. Manghumeme alam, lease pulote lake periodic patta lo, aphrang ke periodic patta aphansi lease pu. Lease pulo periodic patta lo, seta ilitum dak aphrang pen kedo, kedover kelongvek nangji itum recho asomar atum aphan ke longle a-right, aphrang ke miyadi patta ningkan 20 an aphansi pi, ningkan 20 te period kejutlo, lasi nangli ako che-renew dam sini. Ako aphi abang klemthudet, ningkan 15 vet. Non neli longle ta adhok neli miyadi patta do sitame ningkan 15 vet ke a-right nangpi, miyadi patta period. Sitame bang akhei aphan ke lease pupo, ningkan 20, ningkan 100 anta lease ipi. Ta do hala tea garden kopine hoye ningkan 100 an asonsi lease ipi. Lasi lease pulote lease ke lahelo periodic patta lo, kaprek avelo. Aphrang periodic patta pu lease pusi pu sorkar ahut ke. Hala British sorkar ahut ke. Lasi manghumeme alam lata. Lasi non ladak abangke ilitum Karbi Anglong lo ba Assam along ke lasonsi kasuli nangnak lo, lease pu ta isi aron asonsi manthudetlo, seta lease pen periodic patta isi avelo, ako sitame periodic patta mate miyadi patta pulo, lapen ke eksonia patta mate annual patta pulo, lapen ke la toji patta pu ta eson lo. Toji patta pu laso system kasuli ke, kasuli cheng ke West Bengal along neli kachini ateng ke. Sitame koson ne pu Assam anta nanglerok lo, asa Land Law of 1886 ilitum kekroi. Nese la toji patta ke lason helo, sorkari land along, government reserve land along kedo atum aphan temporary isi a-tax ason kehang. Laso a-tax kehang apotsi latum aphan, lapen laso a-tax kehangji atum aphan aphansi isi apatta ason kipi. Lasi toji patta pulo labangke. Lapen laso a-tax abangke toji tax pulo. Seta latum longle a-right kave pu. Ladak ketok do. La toji along ke longle a-right kave, latum transfer ji a-right ta ave. Sitame temporary pu ladak choklem kachodam aso a-tax ason kehang. Ason a-system neli arjulong pen ason do seta written neli theklongle seta lason ka-introduce dak neli arjudunlo. Lasonsi non hadak PGR VGR alongle ta aphrang ahut neli arjudunlo. Ladak PGR VGR alongle along kedo atum aphan ke toji tax si latum aphan kehang. Amat neli karjudunlong alam chot je penang officer atum, officer pulote revenue officer pen chenglok, ha deputy secretary pen chenglok, Mondol SK, lahei anta do-etpo, komat lone particular neli chinine, ako pudamdelo seta officers atum kopine ne kachalak mate kopi, alangtum kachomatha kechokche, Lasonsi pu nangkokpo. Ajoine aphi ke la toji apatta holder, mate toji a-tax kipi atum si, aphi abang ke annual patta hanglo, annual patta hang inut banghini along pejai pejuilo, aphi ke latum miyadi patta ta hanglo. Amatsi aphi so alam abang hur chodut asonsi dokoklo. Amat aphi ke toji tax mate toji apatta pu abang ke ingtonkoklo pusi neli kachinidun. Lapen non aphi so alam so abang ington ako review thune, review thu thene neli chinidunde, seta neli kachini ateng ke house ahut pen ingtonkoklo pusi neli kachinidun. Ta aphrang ke la PGR VGR along kedo atum aphan toji tax pu kehang do, la neli chinidun, mane neli no hini pen arjudun long peme. Lapen so apot ri telong ta longji la, laso alam abang ke hala nanglitum hala ARO ladak Dongka Circle aphan le chopaduk chopalak pen ansi bak arjudam ik non, latum details nangthanpo, athe non ove kimi atum lahai alam chininedet tahai. Lasi lahai alam non ove kimi atum ta kachini aphan nanglitum aphan neli nangchoningrilo. Chopaduk chopalak pen hala ARO office. La ARO atum seta non ke aban avelo, pakang te hala non dak ARO, dak